Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu, salam satu hobi buat teman-teman di seluruh Indonesia dan di seluruh dunia. Kali ini akan saya berbagi pengalaman tentang bagaimana cara mengobati ayam yang ngorok ya, atau ayam yang kena flu ya. Cukup ringan saja. Sebagai pengalaman saya akan berbagi mengobati ya, atau cara ya yang gampang ya, tentang mengobati ayam terkena flu atau pilek dan ngorok ya teman-teman. Sepengalaman saya cukup dengan minyak kayu putih teman-teman. Minyak kayu putih ya, sekali lagi minyak kayu putih teman-teman. Cukup diteteskan ke mulut ayam ya, pagi dan sore ya. Cara meneteskannya hanya sedikit ya, 3 tetes kalau flu-nya agak ringan, 3 tetes pagi dan sore ya. Tapi kalau flu-nya berat, ngoroknya berat, minimal 5 tetes pagi dan sore ya. Itu pengalaman saya cukup ya, 5 tetes kalau flu-nya berat. Dan kalau flu-nya ringan atau ngoroknya ringan, cukup dengan 3 tetes ya teman-teman. Dilakukan pagi dan sore ya. Insya Allah kalau flu-nya ringan hanya 3 hari ya, 3 hari ayam akan sembuh dan tidak ngorok lagi teman-teman. Dan kalau yang flu-nya berat, maksimal ya 5 hari ya, pagi dan sore 5 tetes. Dan insya Allah 5 hari sudah sembuh ya teman-teman. Itu cara mengatasi ayam yang ngorok ya atau terkena flu. Cukup dengan minyak kayu putih teman-teman. Dan ayamnya jangan terkena panas ya. Cukup kalau mau diumbar ya diumbar yang adem ya, jangan dipanas-panasin ya, atau jangan dimandiin. Oke, seperti itu teman-teman, sebagai pengalaman saya cara mengobati ayam yang terkena flu. Semoga bermanfaat, sehat selalu, banyak rezekinya, amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.